Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Сарсыҥҥыттан Хатас Павловскай туһаайыытынан мууһунан суолга 20 туоннаттан намыһах ыйааһыннаах техникалары аһардыахтара. Орто Халыма куоратыгар хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа иитинэн бу күннэргэ 37 саҥа квартира күлүүһүн хаһаайыттар тутуохтара. Арассыйаҕа хаан уонна уҥуох мэйиитин донорствотын тарҕатыы нэдиэлэтэ саҕаланна. Аҕа суолтатын үрдэтии, уол оҕону сөптөөхтүк иитиигэ туһуламмыт тэрээһин Ньурба улууһун Дьаархан нэһилиэгэр ыытылынна. Амма улууһун баһылыгынан үлэлээбит Николай Архипов сырдык аатыгар аналлаах күөн күрэскэ Амма механизатордара муһуннулар. Күн-түүн халлаан сылыйан иһэринэн муус суолунан айан сыыйа тохтотуллуоҕа. Ол курдук Өлүөнэ, Бэни уонна Алдан, Бүлүү итиэннэ хоту улуустар өрүстэрин сүүрбэттэн түөрт тоннаҕа диэри ыйааһыннаах массыыналар туорууллара көҥүллэнэр. Онуоха муус уулларын уонна хайаттан хаар уута сүүрэн киирэрин учуоттаан, анал хамыыһыйа ыарахан уйуктаах техникэлэр сырыыларын хааччахтыыр. Холобура, сарсыҥҥаттан Хатас Павловскай туһаайытынан мууһунан суолга 20 тоннаттан намыһах ыйааһыннаах техникэлэри аһардыахтара. Оттон быһа барыллаан муус устар 15 күнүттэн ханна даҕаны мууһунан айанныыр бобуллара торумнанар. Якутск Бэстээх маршрутка грузоподъемностьпыт 30 тонна, онус чыһылаттан. Онтон Кангаласса сотни сотьодан тонна турар. Ол курдук биһиэхэ оттон 15 чыһылаҕа рабочай комиссия бу күнэ үлэлии дьэр, онно 15 чыһыла муус устарыгар эмиэ көрөннөр Уһулу дальше уһатары тохтотору быһаарытын ылыахтара. Предварительно 15 чыһыла аһабыллара былааннанар. Хоту улуустары кэпсиир булахха биһи ахсыс чыһылаттан, онус чыһылаттан сорох оройуоннарыгар отуттан хүрбэ тоннаал түспүтэ. Хүрбэ, хүрбэ биэс чыһылаҕа суол тохтуура былааннанар. Дьокуускайга суол өрөмүөнэ саҕаланна. Олох-дьаһах инфраструктурата национальнай барыл чэрчитинэн үлэни 7 километр кэриҥэ усталаах аҕыс эбийиэккэ ыытыахтара. Муус устар бастакы күнүттэн алтынньы отутуһугар диэри 203 түөлбэҕэ Ефимов уулуссатын Чернышевскайтан Ларионов уулуссатыгар диэри учаастагар айан-сырыы хааччахтаныа. Тротуардаах саҥа суол болотунатын уопсай устата 420 миэтэрэҕэ тэҥнэһиэ. Саҥа эбийиэктэри таһынан эмиэ бу барыл чэрчитинэн 2026 27 сылга оҥоһуллуохтаах Сэбиэскэй Армия биэһин сыла Кальвица уонна Бабушкин уулуссатын икки ардыгар учаастак хапытаалынай өрөмүөнэ эмиэ киирэр. Билигин биэхэ үлэ бара турар, получается, тоққа участокка Ливаневского дан до Кружановского, этот тох демонтаж тохпуты, замена грунта бола турар. Также билигин, как вы видите, тох вынос линии ЛЭП бара турар, он тох, ну и по этим по техническим, по календарному графику бара турар. Киин куоракка биир ньыгыл Арассыыйа партия саҥа народнай программатын оҥорон саҕалаатылар. Ол курдук отчуоттуур пуорум чэрчитинэн араас муниципалитет 130-тан тахса бэрэстэбиитэлэ, тэрилтэлэр уонна биэдэмистибэлэр территориялары сайыннарыы тула төгүрүк остуолга кэпсэттилэр. Спикердэр уонна экспертэр олохтоох бэйэни салайыныы үлэлии турар бырайыактарын дьүүллэстилэр, көҕүлээһиннэри ырыттылар. Төгүрүк остуол үлэтэ түөрт хайысханан барда. Куттала суох суол-иис, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба оскуолата, Куорат эйгэтэ уонна Арассыыйаҕа тыа сирэ диэн. Алдан оройуонун баһылыга Александр Шестопалов бэлиэтээбитинэн, күн бүгүн нэһилиэнньэ туруктаах буолуута тыа сирдэрин кэлим сайыннарыытыттан тутулуктаах. Ыллыыр кумах диэн поющий пески ааттаах набережный булбут. Киһилааҕыта проект кыайаммыт федеральный хаччыттар 105 миллион кыайаммыт улахан набережный киин куоҥ хитутаммыт билигин үлүй ай турар. Ол проекпыт билин аҕыйах күннээҕитэ Московскай международный премияҕа бастаан турардаах бүтүн аан дойдунааҕы проектар кырдан. Ол иһин ол туһунан билин маны бу коллегаларбар баһылтарга, улуустарга кэпсээммин маннык практиканы олохтооххо хөптүөммүт, бары кыйыахха хөптүөммүт куораттары, улуустары, нэһилиэктэри манна кэми хаҥа набережныйдан, общественное пространствоннан үптээн хачылаан оҥоруохха хөптүөммүннүк бэйэм оппупун үстиэхим баар Орто Халыма куоратыгар хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа иитинэн ааспыт сылларга 5-3 этээстээх дьиэ үлэҕэ киирбит буоллаҕына, аны бу күннэргэ 37 саҥа квартира күлүүһүн хаһаайыттар тутуохтара. Ол курдук ааспыт сылтан саҕаламмыт түөрт этээстээх таас дьиэ тутуутун Дьокуускай куораттан бас тэрилтэ ылсан үлэни бу күннэргэ түмүктүөҕэ. Орто Халыма куоратын Охлопковтарыгар олорор дьиэлэрэ хаарбах турукка киирбитин туһунан 2021 сыллаахха биллэрбиттэр. Ол курдук Степан Ламутскай аатынан уулуссаҕа турар элбэх квартиралаах дьиэ 80 сыллардааҕы тутуу буолан кэнники эргэрэн туруга мөлтөөбүт. Онон олохтоохтор саҥа дьиэни күүппүттэрэ хаһыс да сыллара. Түргэн, хас тахса тахсабыт, оо, баччаны туттулар, оо, итинник. Дьэ, бүгүн түргэтээтилэр, бүгүн бытааттар. Ардах эмиэ үлэлииллэр эбит, куһаҕан погодаҕа эҥин диэн. Икки манна бэйэбит икки ардыбытыгар кэпсэтэ-кэпсэтэ көрөбүт. Соседтарбыт тутуспутунан барабыт, но аҕыйах киһи хааллыбыт, манна аҕыйах киһи барабыт. Үс ыал да? Түөрт ыал. Түөрт ыал барабыт Түөрт манта. ыал буолан барабыт. Бу 12 квартираттан. Ити курдук, Охлопковтары тэҥэ барыта 36 ыал саҥа дьиэ күлүүһүн тутаары бэлэмнэнэр. Олохтоохтор бу күннэргэ үтүө түбүк сүпсүлгэнигэр сылдьаллар, дьиэлэрин иһин былаанныыллар, саҥа миэбэл көрүнэллэр. Онтон куоракка соҕотох аан бастакы түөрт этээстээх дьиэ тутуутун Дьокуускай куораттан бас тэрилтэ ыытта. Оо, сызы бас диэн строительный компания кэлэммит үллиһи дьыбыт. 2005 сылтан март 10 таһаҕалаабыппыт, бастакы сваяларын түһэртээммит. Уонна бу 2 6 алгы бу апрельга бүтэрдибит диэбитин. Дьиэбит 37 квартиралаах, общей туга площади 1987 квадрат, площадь застройка боллар 605 квадрат. Орто Халыма куоратыгар хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа иитинэн ааспыт сылларга биэс үс этээстээх дьиэ үлэҕэ киирэн турар. Күн бүгүн барыта 31 ыал эргэ дьиэттэн көһөн олорор. Кэлэр программа буоллаҕына биһиэхэ Орто Халыма куоратыгар биэһин түөрт дьиэ бар. Уопсайа 17 тыһыынча курдук квадраттаах дьиэ хаарбах тутуулаах пока биллэриллэн турар. Онно кэлэр программа хайаатаҕыттан эмиэ үлэлиир үлэлииргэ бэлэммит. Бу билиҥҥи программа буоллаҕына өссө даҕаны 38 дьиэ дьоннулара хаалла. Ол квартиранттан билигин үп-харчы көрдөхтөрүнэ баҕар эһиил дьиэ тутарга былаан баар. Дойдуга хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программата 2019 сылтан Дьиэ-уот уонна куорат эйгэтэ национальнай бырайыак иитинэн олоххо киирэр. Бу үлэ 2025 сылтан Инфраструктура диэн саҥа национальнай бырайыагынан салҕанан барар. Ол курдук быйылгы сылга Саха сиригэр барыта 1900 киһини хаарбах дьиэттэн көһөрөрү былаанныыллар. Александра Хабытчарова, Орто Халыма. Саха сиригэр бу сылга икки тыһыынчаттан тахса социальнай хантараак баттанара былааннанар. Дуогабар хайысхата араас. Ол курдук үлэ көрдөөһүнэ, урбаан, кэтэх хаһаайыстыбаны тэринии. Онуоха быйыл эбии «Теплый дом» диэн саҥа хайысха эбилиннэ. Бу өйөбүлүнэн элбэх оҕолоохтор уонна намыһах дохуоттаах дьиэ кэргэттэр туһаныахтарын сөп. Көмө үп кээмэйэ 5 тыһыынча солкуобайга диэри. Теплый дом диэн хайысханан көмөҕө биэрэхтэрин сөп. Теплый дом суммата биэһин тыһыынча. Ол суммаҕа кинилэр эргэ проводтарын эбэтэр кирпиччэ оһохтоох буоллахтарына, ону уларыттарарга биэрэхтэрин сөп. Быйылгы сылга ити хайысханан биһиэхэҕэ сүрбэ квота көрүллүбүтэ. Сайабылыанньа өссө даҕаны киирэ илик. Сүрүн ирдэнэр докумуоннар пожарнай комиссия справка биэриэхтээх. Бу дьиэҕэ электропроводката, онно эбэтэр кирпиччэ оһоҕо уларыйан наада диэн. Оннонтон дохуот алын тиинэр буолу алын кээмэйиттэн аҕыйах буолуохтаах. Арассыыйаҕа хаан уну уҥуох мэйиитин донорствотын тарҕатыы нэдиэлэтэ саҕаланна. Тэрээһин муус устар сүүрбэһис күнүгэр бэлиэтэнэр национальнай донор күнүгэр түбэһиннэрэн ыытыллар. Бүгүн Дьокуускай куоракка 9 тыһыынча кэриҥэ донор баара биллэр, кинилэр ахсааннара сыл ахсын элбии турара үөрдэр. Хааны кутар станцияҕа нэһилиэнньэҕэ бу процедураны тарҕатыы итиэннэ киин куорат балыыһаларыгар үрдүкү технологиялаах эпэрээссийэ ахсаана элбээбитинэн үрдээбитин бэлиэтииллэр. Маны таһынан хааны уонна уҥуох мэйиитин туттарыы технологията биллэ тупсубут уонна донор условиятыгар туох да охсуута суоҕун этэллэр. Сылтан сыл биһиэхэ хаҥаттан хаҥа донордар кэлэн иһэллэр элбиир, ол үрдэр. Биир түгэн баар этэ, донор улууска айаннаан иһэн, наадатыгар айаннаан иһэн эрийбиттэр, хаан наада диэн, эн хаанын ровно наада буолла диэн эппиттэр. Ону донор донорбут барытын хайаан туран кэлэн туттарбыта эмиэ хадьар улахан суолталаах курдук этэ. Горнай улууһугар Семен Сафрон Даниловтар ааттарынан духуобунас киинин сырдык уораҕайыгар «Весна перемен» диэн улуустааҕы кэрэ аҥардар, дьахталлар уопсастыбаннай хамсааһыннарын түмэр улахан пуорум тэрээһиннээхтик ыытылынна. Бүтүн дойдубут кэскилин түмэр, сомоҕолуур киэҥ суоллаах истээх хамсааһын тула Дьокуускайтан ыҥырыылаах ыалдьыттар улууспут нэһилиэктэриттэн үгүс кэрэ аҥаар кыттыыны ыллылар. Горнай улууһугар доруобуйа харыстабылын сылынан биллэриллибитинэн, дьахтар доруобуйатын көрөргө анаан былаһаакка тэрилиннэ. Ону таһынан күн бастакы аҥаарыгар кэрэ аҥаардар түмсүүлэрин күрэҕэ буолла. Баһылык холбуйааччытын кытта сүбэлэһэн бараммыт маннык проект оҥороммут бу биһи дьахталларбытын уһугуннарыаххайыҥ диэн. Саас именно дьахталлар били уһугуннуннар диэн. Манна аан бастаан биһи саҕалаабыппыт били ол саҕана интириэһинэйиттэн буола оҕуруот үүннэриитигэр сиэмэ атыылааһыныттан саҕалаан били хайда олордорго үөрэтиим буолбута. Онтон билигин ото уже улаатан истэхпитчэ билигин улах атын проекттар бааллар. Уонна атын манна мастер-класстар да атын буоллулар. Уонна быйыл форумутугар наһаа элбэх бэйэлэри баҕараннар. Аха далбар хотун журнал кэллэ, саха булт кэллэ, олох бэйэлэри эһиэхэ оннук баар эбит диэн, онон интэриэһинэй буолла диэн саныыбын. Күн иккис аҥарыгар дьиэ кэргэн доруобуйата, дьахтар бизнеска уонна тус бренди сайыннарыы хайысхаларынан стратегическай сессияларга үлэлээтилэр. Анаан ыҥырыллыбыт тоҕус спикердэр тэрээһин суолтатын үрдэтэн, ис хоһоонун дириҥэтэн, кэпсэтиини кэҥэтэн биэрдилэр. Надежда Чой диэн Китай город ресторан хаһайката бэйэбит горнайбыт кыыһа буолар. Надежда Докторова эмиэ дизайнер, эмиэ бэйэбит кыыспыт буолар. Анна Осипова бу Афанасий Николаевич Осипов кыыһа художник эмиэ билигин бэйэтин туспа кэрэ эйгэтин саҕалаан норуокка тарҕата сылдьар биир киэн туттар художник кыыспыт буолар. Он таһынан Дельта клиника эмиэ быраастара кэлэллэр. Педиатр, гастроэнтеролог, уролог, андролог уонна да бэйэбит кыргыттарбыт эмиэ бааллар. Бу тэрээһин дьахталлар билиини-көрүүнү эбинэр, саҥа санаалары үллэстэр уонна бэйэ-бэйэлэрин өйөһөр күүстээх түһүлгэлэрэ буолан, улуус сайдыытыгар саҥа кэскиллээх хардыылары оҥордо. Россия Сивцева, Михаил Мордовской Михута, Горнай, Бэрдьиэстээх. Арассыыйа үгүс оскуолатыгар оҕо көҕүлээһинин сайыннарар хостору тэрийэллэр. Биир оннук анал хоһу Дьокуускай куорат 17 нүөмэрдээх оскуолатыгар оҥорон, бүгүн үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. 18 нүөмэрдээх оскуола көхтөөх үөрэнээччилэрэ учууталларга уҥа илиилэрин кэриэтэ тутаах көмөлөһөөччүлэр. Тэҥ саастыылаахтара үөрэххэ дьулуһууларын күүһүрдэллэр, сынньалаҥҥа бэрээдэги көрөллөр, аһымал акцияларга бастакынан кытталлар, хоһуун байыастарга күүс-көмө булаллар. Байыастарга үс массыына гуманитарная помощь дьиэппит, кэнсиэрбэ, кэмпиэт, печенье, чай, саахар. Биһи оҕолор бэйэбит спортивнай күрэхтэһиилэри ыытабыт, соторутааҕы Туймаада уону буолбута. Бэйэбит оскуолабытыгар баскетбол сборнайдаахпыт. Оҕолор саҥаттан саҥа сүүрээни киллэрэр баҕалаахтар. Онуоха биир түмсэр анал хостонон элбэҕи ырытыахтара, дьүүллэһиэхтэрэ. Урут манна нуучча тылын уроктара буоларынан паарталар кэккэлииллэрэ, ону олорчу уларыта тутан чаҕылхайдык кырааскалаан тупсаҕай эйгэни тэрийбиттэр. Бу саҥа кабинет арыллыбытыгар биһи олус үөрдүбүт. Сыыппытыгар отуччаҕа баар бу кабинетка сылдьаммыт биһиги мероприятиелары тэрийэр буолуохпут. Үөрэнээччилэр көҕүлээһиннэринэн кинилэр ийэлэрэ, аҕалара өйөөн, үбү-харчыны мунньан биир торгулаах былаан туолла. Төрөппүттэр 17 оскуола иитэр үлэтигэр төрүкү көмөлөһөллөр. Ити оҕо төрөөбүт төрүт сирин таптыырыгар, бэриниилээх буоларыгар үтүө дьайыылаах. Ытык өйдөбүллэри өрө тутан 17 оскуолаҕа олохсуйбут үгэстээхтэр, сыллата үрдүк таһымнаахтык ыытыллар тэрээһиннээхтэр. Улахан үтүөгэһинэн биһи Кулаковскай ааҕыылара диэн конференциябыт буолар. Уопсайынан бу куорат эйгэтигэр айылҕаны харыстааһын, бу сахалыы эйгэни даҕаны тэрийиигэ урут бу конференциябытын аан бастаан хайыҥҥы лааҕыртан хаҕалаабыппыт. Уол оҕону иитиигэ эмиэ үтүө үгэспит ити Туймаада уолана диэн саха төрүт көрүҥнэригэр, спорт көрүҥнэригэр күрэхпит буолар. Орто хаастаах уолаттарга Байанай алгыһа диэн баар, кыргыттары иитиигэ Күөрчэх күрэҕэ диэн баар интэриэһинэй баайы бу куорат эйгэтигэр кыыс оҕону иитиигэ кулун тутарга ровно ыытабыт. Быйыл 28 секүндэнэн бэһис кылаас кыыһа рекорд олохтообута. Дьокуускай куорат биир тарбахха баттыыр кыһатыгар балтараа тыһыынчаттан тахса оҕо уһуйуллар. Оскуола киин куорат хабайар хабар тутугар турар эрээри, кыараҕас миэстэ тиийбэт. Хата эбии корпус барыла тобуллан, таас укулаата ууруллуохтаах. Саҥа корпуспут үс этээстээх буолар уопсайа. Саҥа лабораториялар, библиотека, остолобуой, улахан актовай зал уопсайа үс аҥаар тыһыынча иэннээх буолар. Тыһыынча хүрбэһэттэ сылга сыл бүтэһигэр киириэхтээх диэн этэ. эрэнэбит. Быйыл үөрэх кыһата тэриллибитэ 105 сыла туоларынан ала-чуо бэлиэ буолар. Үбүлүөйдээх кэмҥэ дьүөрэлээн оҕо аймахха тууламмыт кэскиллээх үлэ салҕанар. Туяра Филиппова, Екатерина Мосова, Илья Сыромятников, Дьокуускай. Владивостокка Уһук Илиҥҥи федеральнай университекка Мисс Азия ДВФУ 2026 куонкурус интеллектуальнай түһүмэҕэ буолла. Тэрээһин икки чаастаах буолла, аан бастаан кыттааччылартан интервью ыллылар. Манна кыргыттар 30 сөкүүндэ иһигэр санааларын сааһылаан чопчу эппиэти биэриэхтээхтэр. Ол кэннэ өй оонньуутугар биэс категорияҕа тоҕустуу ыйытыыга хоруйдаатылар. Куонкурус «Твоя инициатива» диэн бырайыактар күрэхтэригэр кыайыы түмүгүнэн олоххо киирэр. Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Боотур тыйаатыра диэн аан дойдутааҕы бырайыак сүрэхтэннэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара бырайыак бастакы фокус бөлөҕүнэн буоллулар. Кинилэргэ саха балетын туһунан документальнай новеллалары бастакынан көрдөрдүлэр. Икки аҥар сыл устата мунньуллубут матырыйаал тыйаатыр ис олоҕун уонна испиктээкили айар дьон дьылҕатын арыйар. Көрдөрүү кэннэ устудьуоннар киинэ дьоруойдарын, балет сулустарын кытта сирэй көрсөн кэпсэттилэр, Саамай интэриэһинэй ыйытыылар ааптардара Кыталык бэстибээлгэ билиэттэринэн наҕараадаланыахтара. Билигин киинэ монтажтыыр, түмүктүүр түһүмэххэ сылдьар. Хартыына премьерата бэс ыйын 21 күнүгэр Опера уонна балет тыйаатырыгар буолуоҕа. Мин оруолум Кытыста Таско буолар. Кини главный героиня «Сияющий камень» балетка. Кинини үс удаҕаннар оҥороллор. Үөһээҥҥи удаҕан ортук ортуку уонна аллара. Миэхэ киинэҕэ уһуллар диэн бастакы бастакыбын буолар. Ол иһин наһаа долгутуулаах этэ. Хайдах көстөбүтүй, тугу саҥарабытый, хайдах буолабытый диэн. То мин санаабар барыта үчүгдүк ааспыта буолуо. Уонна киинэбитин үчүгэй баайдык оҥорон таһаарыахтара диэн эрэнэбин. Сахабыт сиригэр муус устар 12 күнүгэр уол оҕо күнэ бэлиэтэммитэ. Аҕа суолтатын үрдэтии, уол оҕону сөптөөхтүк иитиигэ туһуламмыт тэрээһин Ньурба улууһун Дьаархан нэһилиэгэр ыытылынна. Аҕа уолунаан күрэх быйыл Бүлүү бөлөх улуустарыттан үс улууһу түмтэ. Ньурба улууһун Дьаархан нэһилиэгэр, Дьаархан байанайдаах булчуттарын ааттарыгар Бүлүү бөлөх икки ардыларыгар аҕа уолунаан күрэх алтыс төгүлүн ыытылынна. Манна барыта 13 хамаанда Ньурба нэһилиэктэриттэн ыаллыы сытар Сунтаар уонна Үөһээ Бүлүү хамаандалара кыттыыны ыллылар. Күрэх уопсайа биэс түһүмэҕинэн ыытылынна. Ото биһиги урутурукат алты сыл ыытабыт, баара пилиман алты сыл ыытабыт. Урутута диэн улахан ох, барыта биир кэминэн биһиги бу эстебиэдэ олох атын. Байыны күрэҕэ били буолааччыт республиканскай онтон олох урутулаах. Манна холо урутута диэн туох илимтэн поролоновай били балык имитациятын хомуйаллар, илимнээбит курдук куйурдууллар оҕолор сугуруобунан сүүрэллэр. Баларжаархан кытта ыалдьаллар мин болана бэйэм нэһилиэкпэр күндээдэм командаларыгар ыалдьа турабын. Оттон ити хүлэ хүлэлэр диэтилэр дибит да. Иккис түһүмэххэ хаарынан үүрүү буолла. Атаралаан үүрүү уол уоннааҕы ити хүлэ уола алдьахайан үүрэр. Хаар үрдүнэн олохтоох Күүрэн барда. Күрэргэ наһаа интэриэһинэй, үчүгэй аһа. Олус астына сылдьабыт үчүгэй баай. Күрэх нэһилиэнньэни эдэр ыччаты саха төрүт дьарыгар бултааһыҥҥа угуйуу чөл олоххо сыһыарыы диэн сыаллаах туруктаах ыытылынна. Маннык төрүт үгэһи тэнитэр тэрээһиннэр аҥардас кыайыы иһин эрэ буолбакка, ыччакка үтүө үгэһи утумнааһын, үөрэтии, уһуйуу буолар. Мин аҕам кыта кыргырардахпытын куйурдугун куохтуун, маны күрэхчилэргэ сылдьарбын сөбүлүүбүн. Мастыыбыт, оттуубут, тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанабыт. Биир он төбө ынахтаахпыт, икки үөр сылгылаахпыт. Оннук постоянно мен хамнана сылдьабыт диэбит курдук. Тыҥааһыннаах киирсиилэр кэннэ уопсай түмүгүнэн Дьаархан нэһилиэгиттэн Вячеслав уолунаан Никита Васильевтар кыайыылаах буоллулар. Онон Аланаевтар туруорбут сүрүн бириистэрэ сааларга сертификат, күрэх төрүт ыытыллыбыт дойдутугар Дьаархаҥҥа хаалла. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Бу күннэргэ Амма механизатордара бастыҥы быһаарыстылар. Кинилэр Соморсун нэһилиэгин Элэһин бааһынатыгар үһүс төгүлүн ыытыллар улуустааҕы күөн күрэскэ муһуннулар. Бу күрэх Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Амма улууһун баһылыгынан 2015-22 сылларга таһаарыылаахтык үлэлээбит Николай Архипов сырдык аатыгар ананна. Күрэхтэһии быйыл улууска тыа хаһаайыстыбатын сылынан нэһилиэктэр икки ардыларыгар ыытыллар комплекснай спартакиада биир зачеттуур түһүмэҕинэн буолар. Онон улуус 13 нэһилиэгиттэн хамаандалар ыраах айаны аахсыбакка, сүүһүнэн килэмиэтири тимир көлөлөрүнэн айаннаан кэлэн кыттыыны ыллылар. Урукку ылларга да билиҥҥи даҕаны ылларга механизатордар баар буоланнар биһи Амма тыа хаһаайыстыбата хайдар буламмылыгар да улууска уосунан республикаҕа. Онон маны инникитин биһи былаанныыбыт. Бу күрэхтэһииттэн республиканскай буоларыгар бэйэ тоҕо бүгүн организатордар кэннэр олох атындык тоһуох республика үрдүнэн. Үһүс төгүлүн ытыллар күрэх Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо, 2015-2022 сылларга Амма улууһун баһылыгынан үлэлээбит Николай Архипов сырдык аатыгар ананар. Бу тыа хаһаайыстыбатын үлэлиир дьону үрдээҕин өрө тутар этэ. Бу именно тыа хаһаайыстыбатыгар диэн оттон бу механизатордары, сүөһү көрөөччүлэри, ылгыһыттары бурдук буллаҕа дии биһиэнэ уонна онон постоянно олох бииргэ тэҥҥэ сылдьар этэ. Мин эмиэтэн үлэбин тракторынан аҕалаабытым оскуоланы бүтэрэн баран. Амма холкуоска улахан уолум бу Аммаҕа үлэлии сылдьан тэрийбит күрэхтэһиитигэр иккис төгүлүн кэлэн көрө олоробун. Улахан ханыылары махтал. Күрэххэ үстүү киһилээх 14 хамаанда кэлэн бастыыр иһин илин-кэлин түһүстүлэр. Манна хамаандалар тимир көлөлөрүн төһө билэллэрин тургутан көрдүлэр, сатабылларын көрдөрдүлэр. Тракториһын үлэлиибин, үлэлээбитим быданнаата, бэччэ буолан эрэр. Түргэн тарҕан буолуу уонна опыт баһар эбит. Улахан опыттаах киһим биир баҕалаабыт хэбэ буолар. Оннук. Онтон баҕа анаха, главное баҕалаах Мин бэйэм бассы кыттыым. Ата бу күрэхтиини уруккуттан олох истэр этим. Үчүгэй тренер бай үчүгэй бай күрэхтиһи. Мин билин бэйэм аҕабар хаһаайыстыба үлэлиир дьабын. Оттоһабын иһин. Ол иһин олох ити кууҥҥа үлэлииргэ билэбин. Атын би опыт наада иһин бил. Бу курдук тыҥааһыннаах күрэх күн киириэр халлаан борук-сорук буолуор диэри ытылынна. Түмүккэ күрэх бары түһүмэхтэрин түргэнник уонна хаачыстыбалаахтык оҥорон, Соморсун нэһилиэгин икки хамаандата бастакы иккис миэстэни, үсүһү Эмис нэһилиэгэ ылан матаһыыкылынан наҕараадаланнылар. Кыайыыга эрэллээх этибит. Улахан бэлэм суох. Бастакы ыһырыыга иккис миэстэ буолбут. Иллэрээ сыл бастаабыппыт, быйыл эмиэ бастаатыбыт. Кыттыбыт бары хамаандаларга Соморсун нэһилиэгэр үлэлээн-хамсаан ааспыт бэтэрээн механизатордар анал бириэмийэлэрин туттардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, биэрибитин сэмсэ тыл рубрика салгыыр этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Ааспыт биэриилэрбэр Трамп өйдөөх буоллаҕына эрдэ ыһылла кыайбыт-хоппут аатыран хомунуохтаах, тыас хомунуохтаах диэбитим. Киһибит уоту тохтотон кэпсэтиигэ диэн икки нэдиэлэни биэрдэ. Ол эрэн өрөбүллэргэ Пакистаҥҥа сүүрбэ биир чаас устата утары олорон бараннар өрүттэр биир тылга кыайан кэлбэтэхтэр. Америкалар Иран санкцияламмыт харчытын төннөрүөхпүт, санкциялары барытын устуохпут диэннэр манчыыктыы сатаабыттар. Силбэһиигэ киирии-тахсыы көҥүл буоларын кинилэр туруорсаллар. Иран буоллаҕына байытыллыбыт ураныттан аккаастамматах, Хормуз силбэһиитин американецтары кытта бииргэ маныыры ираннар утарбыттар, билиҥҥитэ айаат аллаалар ааһар танкердарыттан бу түһээн хомуйа олороллор. Халгыы дьэ хайдах буолуоҕай? Бастатан туран, уоттаах эрий намырыаҕа, ол эрэн Трамп мантан инньэ экономическай блокаданнан Ираны түүйэ сатыахтаах. Хилбэһиттэн тахсар Иран танкердарын уонна били түһээннэрин төлөөбүт дойдулары танкердарын барытын быччаччы тутан ылыах буолан хааналлар. Араб ньиэбин Иран аһарбат силбэһиигэ, онтон Иран ньиэбин Америка блокадалыыр. Оччотугар ньиэп сыаната эмиэ халлааҥҥа харбаһар, аны Трамп Улуу Кытайга ураҕастанар. Кэпсэтиигэ ираннары ыктыннар диэн бу кини маннык быһыыланар. Иран ньиэбин 90 бырыһыанын Кытай атыылаһа олорор эбит. Ити Кытай аан дойдуттан атыылаһар ньиэбин аҕыс гыммыт биирэ, быһа холоон 13 бырыһыан. Арай ньиэптээх Кытай хараабылын холобура Америка хараабыллара кэлэннэр хаба түстүннэр, дьэ иирсээммит өссө дириҥиир чинчилээх. Аны Трамп Ираҥҥа көмөлөһөр дойдуларга 50 бырыһыаннаах түһээн түһэриэм диэн куттуур. Ол эрэн Арассыыйа холобурун ыллахха, санкция да онон-манан тэһэҕэстээх буолар эбит диэххэ, Кытай да итини чыхаал хомпуот диэн сөп. Иккиһинэн, киирсии бу Америка аҥардастыы айаатаабат буолбутун көрдөрөр, бэл НАТО союзниктара көмөлөһө диэн ааттаан кэлбэтилэр. Трамп өһүргэнэн ону өттүгүн тосту түһэ сыста, атаһа-доҕоро Стармердыын атырдьах маһыныы араҕастылар. Оннооҕор кыракый Испаниябыт утары мордьооттуур, турактар базаларын туран биэрбэтилэр, саудиттар сэриигэ кыттыбатылар. Иран небын бэйэтэ атын маршрутунан Пакистан нөҥүө Кытайга эмиэ атыылыан сөп, юаньҥа, ол аата дуолларбыт ыйааһына кэнэҕэски эмиэ аҕыйыан сөп. Үсүһүнэн, аҥардастыы халалтаны дьакыйыы эбэтэр бу халлаантан саба түһүү ис тутул бөҕөх буоллаҕына былааһы кыайан түҥнэрбэттэрин көрдөрдө, ньиэп, гаас хорук тымырын ыга тутан олорор Иран кытаанахтык хардарыа диэннэр бу Америка стратегтара куойаларыгар-маҥкаларыгар оҕустарбатах быһыылаахтар. Таах киирэн аҕыйах хонугунан үлтүһүнньэн тахсыахпыт диэбиттэрэ ол кыаллыбата. Эйэ кэпсэтиитэ даҕаны бу Украина Россия киэнин курдук аат эрэ харатах куһаҕаҥныыр. Инньэ гынан уһаан эрэллэр, блокада аны күһүҥҥэ диэри барар чинчилээх уонна түмүккэ отто этэбин Хэтинньигэ республиканецтар Конгресска кыайтаралларын оҥостон эрэллэр. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.